Tere õhtust! Mõnusat talveõhtut ja kümnepäeva jätkusele kõigile! Sagala keskus on kutsunud kõik see rahva, kes on kuskilt siit ja sealt üle jäänud. Täna esmakordsele ainulaadsele video nostalgia diskotsemisele või ükskõik keeramenetsenad, ükskõik kui ta pidi nostalgitseme. Minu nimi on Mart Saar ja minu paremal käel tuntud Tartu retro legend Olev Ulp Tartust. Tema jätkab! Ja mul on suur rõõm teiega taas kohtuda. Vaatamata sellele, mida ka tänapäevased vaenujõud ei sisistaks, mina kinnitan teile, et retropidu pole veel läbi! Hakkame tegema meeleolu. Võibolla alguses lihtsalt vaadata, kelle jalad nõrgaks läksid, võtavad iste. See on muusikabänd, kes on 40 aastat rockinud ja rockib veel edasi. Nemad ütlevad, et ükskõik mida saatan ei mõtle, retro ei hävi ja nad laulavad seda nii. Kas tunneb ära, kes nad on? Hinge teil kinni ei löö.